Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá APN Rohingyar hóbor. Aijja 29 tarík cúkkurbar, 3 mac 2019. Añí Muhammod Ashfaq, aijjar hóboror headlines. Tejarot loiyóre Rohingyar mosola modot gorí hól gora foribó buli hoiyóre leikké Cinar hóbori hagosor mazé. Arkanor mazé larái ónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol córiya aigiyé goi nizor gór bari sári. Fara fakka fakka ica mas códori goré dé 12 bosóijja Rohingya gura fua uggwáre Dhahait Mogor fua sair zone súri mari mari félaibar kucíc. Búdidong Púñyoleng gáñthir mazé zimmadari foijjé dé foriccó U Thein Swe-ye. Rohingya ókkolottú bola zuri dhahathi gorér gas bac ókkol. Hóboror details. Uttor Arkanor mazé hom abadi koum Rohingya ókkolor uore Bormar militariye koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya bordac gorí nofari Rohingya ókkol Bangladecor mazé nili aiyóre sáhara loi táikke dé Rohingya híinore decót wapes lizaibar babote Cinaye gorédde drama ókkolor bútore Rohingyar mosolare hól goríbolla modot goríbar oinno honó torika nái héen hoiyóre. Tejarot gorédde óile Arkanor bútore ódde mamala híin mithi zaiboi héen hoiyóre Cinar hókumotor hóbori hagos Global Times mazé leikké dé mozin zana giyé. Arkanor bútore tejarot notónor zoriya larái ókkol ódde híinor ocánti bicí ói aiyér. Ossó zodi sóiyi hoitó saádde óile Arkanor bútore zodi tejarot bicí ódde óile elakar manúic ókkololla ham fottor bicí ói aiyóre, hár tokkar manúic torokki ói aiyóre, dórmo dé koum forek goré dé ham híyan homi zaiboi héen hoiyóre Cinar hóbori hagos híyanor mazé leikké dé mozin zana giyé. Héndilla aró Arkanor mazé larái ókkol ódde híyanolla buli Cinaye 1000 foijjonto gór ókkol bañdí di 200 kuthi foijjonto Bormar thiañ modot gorí baade Cópcur Deep Sleep hoóde ham híyanor mazé torokki óibolla yó Cinaye muúnti tíyaiyóre modot gorédde híyanor mazé Cópcur ham híyanor zoriya elakar becá-becí manúic hamwala óiyoré gono gono karún ókkol zagói dé híin ó homi aibó dé híyanolla elaka híyanor maincé Cinar noiya torika ham híyanor mazé decóitta ókkole larái gorédde híin Bormar dóilla dec ókkotolla bicí zoruri torika buli hoiyóre gota hailla niyalaiyé dé Cinar hókumotor hóbori hagosor mazé leikké dé híyan mozin zana giyé. Uttor Arkanot Búdidong Rohingya fara ókkolor añte hañsé Marecor ahéri háftar mazé Arkan Armi dé Bormar militarir dormiyanor mazé larái ókkol solodde hére Marecor ahéri háftar mazé dhoóñr dhoóñr bum ókkol mariyóre Rohingya fara ókkolor dháke bum fuiththé dé híyanolla cót cót Rohingya ókkol farattí niliyóre córiya giyégoi dé híyan elakar Rohingya ekzone hóboror mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Sindi Bim fara, Abu fara, Thaitu Pau fara, aró oinno oinno fara ókkolor dháke Marecor 24 tarík edde 25 taríkor bútore komse kom 10 foijjonto bum ókkol futhi baade 600 foijjonto Rohingya ókkol farattí nili aiyóre Púñyoleng Rohingya fara hoóde híyanor mazé sáhara loiyé dé híyan U Raifel hoóde híte hóboror mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Nili aigiyé dé Rohingya ókkolor dhaáiyor mazé 1000 foijjonto femili óiyoré Púñyoleng hoóde fara híyanor eskulor mazé dé maincór góror mazé tákibolla zaga diyé dé híyan ó hoiyé. Hána finar entezam ó farar mazé asé dé Rohingya ókkolé gorí diyóre modot goré dé tonzim ókkol ó bicí hom buli hoiyóre yó hoiyé. Sindi Bim fara hoóde híyanor farailla U Hamid hoóde híte hítarar farar dháke 25 taríkor din raitor 12 bazedde hétunot bum duwa fuçonor zoriya becadiya farar manúic ókkol córiya zaiyóre mucguru dán sólibolla túra gorí manúic farar mazé baki asé dé yían ó hoiyé. Héndilla gono gono larái ókkol ónor zoriya honókkan ham gorí nofaredde yían ó hoiyé. Héndilla aró Marecor 25 taríkor din Thaitu Pau fara hoóde híyanor dháke murar uore Arkan Armi asé dé yían hóbor faiyóre militari ókkole dhoóñr átiyar sóuwa fáyar gorónor zoriya Arkan Armi yó wapes fáyar goijjé dé híyan Fosín dhákor militarir gáñthir zimmadar Bomuji Win Zaw ye Marecor 26 taríkor din Myanmar Now hóbor hagosor mazé hoiyé dé mozin zana giyé. Marecor 25 taríkor mazé yó Púñyoleng Mog farar mazé militari ókkole dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol fáyar gorónor zoriya fara híyanor mazé asé dé dabai hánar dhaktoror bou Man Nwe U hoóde híbar théngor máze foriyóre moot óde héndilla zohómi óiyoré fara híanottí 150 zon manúic ókkol córi giyé goi dé yíano zana giyé. Uttor Arkanot Moundo, Butidong, Ratidong, Mimpia, Punacong, Myo U ar Cimpiene Polowa thoónottí larái ókkol ónor zoriya córi aigiyé goi dé manúic kula hale 17,000 foijjonto óiyoré manúic híine farar dháke rifuji kemp bañdíyoré edde kiyang ókkolor eskulor máze sáhara loiyé dé hían UNOCHA tonzimor torfótti aziya hóbor niyalai diyé dé híano zana giyé. Marecor 27 tarikor din asórottó 3 bazedde hé tunot Ratidong Singkundem fara hoóde híanottí 12 bosóijja aró fulla bafor nam Cáh Alom hoóde híte hálor ókule asé dé Butidong Zedi Thong fara hoóde híanor máze hál farai zaiyóre ica mas besedde hé tunor máze Zedi Thong Mog farattí Mogor biçi uggúaye fua híbattí ica mas 2 kilú keniyóre thiañ dibollá bóli hoiyóre fua híbaré Zedi Thong Mog farar doin dháke dhahaiyóre farar dointí asé dé murár bútore gólogoi dé rastar mukór máze biçi híbaye thiañ hón din bái héng hoiyóre entezar gorá báiyoré fua híbaye biçi híba wafes nuaiyédde híanollá thiañ magibólla héen hoiyóre murár uzu gólor goi dé hé tunot dhahaith Mogor fuain sairjon aiyóre fua híbaré thénge latí mariyóre dóri loiyóre bañdí félai. Fáça hoor okkoda loiyóre sukó bañdí félaiyóre zogorá dibollá kucíc goijjé dé hére fua híbar guzoranir zoriya átottí háñt fur foijjonto súri loi mari baade fua híbaré eri diyé dé hían zana giyé. Fua híbar femili bicí gorif ónor zoriya fua híbar baf Cáh Alome mas edde ica mas ókkol dóriyoré añte hañsé asé dé fara ókkolor máze nize baze zaiyóre besa kina goríyoré atikká utikká gura fua híbayó besa kina goré dé yíano zana giyé. Hítara baf fut diní zone Zedi Thong farar máze zaiyóre hámica ica mas edde mas ókkol besa kina goré dé híanollá Zedi Thong Mog farar máze Mog ókkole hítararé siné dé yíano zana giyé. Ehón aró fullaré maribólla kucíc goijjé dé Mogor fuain hé sairó zonoré Mog fara híanor máze honó tót no deké bóli hoiyóre yó hoiyé. Hon zagattí dhahaith ókkol aiccé hoó zani héen hoiyóre elakar manúic ókkole hóboror máze hoiyé dé mozin zana giyé. Marecor 21 tarikor din Butidong Teyebin fara hoóde híanor Noya farar Amira, bafor nam Mustafa Kamal, boc 30 bosór hoóde híba nizor góror máze estemal goríbollá bac edde birali ókkol sáindi murát asé dé gas koçoya ókkolottí kini anédde hére foroccó U Teng Swe hoóde híte 3 lak thiañ foijjonto kimot asé dé birali edde bac 700oré bola zuri harí lefélaiyóre ligiyé goi dé hían elakattí Ruáingga ekzone hóboror máze hoiyé dé mozin zana giyé. Marecor 9 tarikor dino Kintong fara hoóde híanor uttor farattí Háfez Nobi Hósan, bafor nam Sultan Ahmod yó foroc ókkolottí fac haçaiyóre bac 200 haçi anédde híinor kimot héen hoiyóre thiañ 50,000 gunári loiyé dé yíano zana giyé. Marecor 6 tarikor dino Kintong farar U Abu Bokko Sidik, bafor nam Abdus Suwan, forocottí fac haçaiyóre bac 250 anédde híinor kimot héen hoiyóre thiañ 25,000 U Teng Swe hoóde híte gunári loiyé dé yíano zana giyé. Sáiding Hál hoóde híanottí bac zodi 1000 bacai anédde óile foroc ókkolóre fac haçaibár thiañ héen hoiyóre 60,000 foijjonto diyóre bac haçi bacai anédde manúic híine hámica thiañ ókkol di baade yó foroc U Teng Swe hoóde híte saman ókkol hámica harí luwát táke héen hoiyóre yó hoiyé. Foroc ókkole magedde motafek fac haçaibár thiañ fursat di baade yó héndilla hámica dhahathi gorédde híin foroc U Teng Swe hoóde híte Ruáingga ókkolóre koum forók goríyoré zit basadde yíano hoiyé. Mog ókkole zodi gac bac haçi anédde óile forocor fac haçaibár thiañ diya no foredde yíano hoiyé. Mog ókkolottíno atikká utikká hakkana diya foredde yíano hoiyé. Héndilla Mog ókkolottíno honóttor dhahathi gorédde nái híano hoiyé. Mog ókkolóre foroc ókkole ocánti gorédde yíano nái héen hoiyóre farattí murubbi ekzone hoiyé dé yíano zana giyé. Foroc ókkole Ruáingga ókkole gas bac haçedde híanoré dhairek tíya gorái no félaileyó ehónor dóilla fac haçibár thiañ ókkol lodde híin edde dhahathi gorédde híin ham híin no goríyoré fissá zaiboilla karwai gorér bóli hoiyóre elakattí Ruáingga ókkole antas gorédde yíano hoiyé. Aijjar añárar hóbor óiye dé eddúr, añárar hóbor gín saiyé dé híanolla bicí bicí cúkuriya ar dile dua. Añárar hóbororé aró saitó mone hoilé YouTube channeloré subscribe goríyoré bell icon ó sibi do. Añárar hóbor gín fosón laiggé dé óile ar uggúa Rohingyar báiyor hañsé yó foóñsai fán share goríyoré likeor button ó sibi do. Ar onorattú kessú mocuwara dito mon táile comment or mazé aiyóre hoibá dé hían acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.